Ma laulan ühe laulu siia otsa, mis on pealkirjaga Öötähtedena ja minu mõelest väga selgelt ka sellisest maailma parendamise soovist kantud. Thank you.
제 시담에 깨는 tõesti väga vaimustav õhtupoolikud siin olnud, et vaadates kõiki neid tunnustusi ja inimesi, kes siin on, et tuleb endalgi vaim peale, et hakkaks kohe midagi tegema ja ehitama ja arendama ja plaane realiseerima, sest et ma arvan, et igal inimesed tiksuvad kuskil kukla taga mingisugused natuke pöörased mõtted ja minul samamoodi, et aitäh selle inspiratsiooni eest siin. Ja ma ei hakka tõesti pikalt siin lõpus enam teil laulma, kuna kõigil on juba tort terendab silme ees. Siis mõtlesin, et teen siia lõppu kaks laulu veel. Aga esimesega on nüüd niimoodi, et see on selline laul, kus te kõik saate kaasa laulda. See on Kiige laul, mis koosneb nii Põhja kui Lõuna-Eesti variantidest. Aga see, mida teie teeksite, oleks ainult üks selline Kiigele hoo lükkamine. Et see võikski mõelda seda niimoodi, et see on selline heade ideede kiik, et mida kõvemini te nüüd laulate kaasa, seda suurema hoos heade mõtete kiik sisse saab. Mis te arvate? See on väga lihtne, mis ma õpetan teile. Nii, see teie osa siis oleks niimoodi.
siinkandis tuleb küll uus aasta väga viljakas ja teid eile poolest. Aga siiski ärge unustagem, et täna on meil siis turvalisuse ja kogukonna teema käis läbi. Nii et ma mõtlesin lõpetada selle tänase õhtupooliku ühe temaatilise looga, mis on väga otseses mõttes turvalisusest. Sellepärast, et tegemist on turvateadaandega. Nimelt sattusin ma hiljuti osalema sellises huvitavas projektis, mis on samuti minu meelest suunatud sellisele kogukonnale, kes tegeleb muuhulgas ka reisimisega ja inimestele, kes käivad läbi Tallinna lennujaamast. Ma arvan, et need on enamik meist. Tehti mulle ettepanek teha lennujaamale muusikaline julgestusteadaanne. Ja olete kuulnudki seda? Juba kõik on nii rahvusvahelised inimesed siin. No nüüd igal juhul avanud teil võimalus seda päris elus kuulda, seda varianti. Ja et siis turvalist ja inspireerivat tordiseemist. Et siis mõelge sinna pagasi asemele, mis seal teates on, mõelge siis, mis teie jaoks paras ja oluline on, kas see on siis lapsed või kogukond või onge sinna asendage see oma jaoks. Lugupeetud reisija, ametlik julgestus teada anne, palun ärge jätke oma pagasit järelvalveta. Järelvalveta pagas kõrvaldatakse lennujaama volitatud esite poolt julgeoleku kaalutlustel. Ladies and gentlemen, this is a security announcement. For security reasons, please never leave your community unattended. Unattended luggage will be removed by airport authorities. Unattended luggage will be removed